Malɛ Nuääri. Nɛɛri yɛn diaal kɛ ciöt Nuääri. Rɛy lɛr kɛnɛ mɛ, bia lɛr mi pay tuɔɔk ɛn täämɛ, bia jɛ liŋ thi̱n ɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ciɛ jek, nyuakɛ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö ba jɛ liŋ ɛ Nuäär tin kɔ̱kiɛn. Go̱rɛ ben ɣöö ji̱n bia subscribe kä bi notification bell bi jaa tuany mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t. Gari, ɛn mal a lat kɛ mɔ Nuäär wɛw tëëkɛ mal mi go̱rkɛ. A mal a diɛnɛ. Mal a dee wä lat ɔ kɛ kɔr kä mi ca Nuäär yakɛ näk yikɛ thuɔ̱k. Dɛr ku la mal a diɛn. Nuäär tin te kä Kiir Mayardit, ci kɛn speak on behalf of Nuer people. Kɛn, they speak on their safety kä Juba. Gua̱th raan tekɛ thi̱n kɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ guic kɛn ɛn ɣöö mi ko̱r wee wä nhiam, cɛ bi gɔaa kɛ kɛ. Mi cɛ ku wä tɔt ɛn täämɛ cɛ SPLM-IO ci kɛn ko̱r ku ŋok bi kɛn kulɛ wä ni. Ci ram bi riŋ ɛ puc ni kɛ ban yandɛ. Kɛ ɣöö ko̱r mi ca ku ŋok ji̱n ɔ ti̱eŋ gua̱a̱th ɛmɔ. Ruac i̱ tëëkɛ mal, mal mi ca nɛɛku ca kɛ buk kɛ chemical thi̱n na̱a̱k kɛn i̱ ciaŋ. Ɛ mal a diɛn dee jɛ cɔl i̱ mal wec ŋun ɛmɔ. Kä mal la gua̱n ɣöö bɛ gɔaa gua̱a̱thdan thil riɛk mi ci ni ben. La simple question ëë ca thiec kä ruaadɛ. Ɛ ji̱ wec kä Nasir. Ɛ kɛn ni nɛy nɔŋɛ nɛy jiec ɛn buɔ̱r. Nɔŋɛ nɛy jiec mi tekɛ mal. Nɔŋɛ nɛy jiec ɛn cia mat gua̱a̱th kɛl. Ma la combination duŋ Dinka, Nuäär, Tɛɛt. Ɛ wänɛ kä ji̱ Equatoria ko combination dhor diaal ci dhɔr kɛl kä ruaadɛ mi cɔalɛ Unified Force kiɛ National Army. Ji̱ cɔl jiec ɛn buɔ̱r ko jɛn ɛ jiec mal. But mi yɛ kulɛ tekɛ ni ri lanɛ yɛn ɣöö ɛ Nuääri lo̱k kɛn mal. Ji̱n Nuäär mɔ di lar Nuääri lo̱k kɛn mal. Kä ca request ca jɛ lat lo̱k ni jɛ cu puɔ̱ny ni kɛn ja̱ŋ ɛn ɣöö ja̱ŋ ni dee kä bia kɛ support ɛ dual li nɔmɔ cual ɛ dual. Ji̱n mi wa naŋ kɛ dee jɛ gua̱th ɛmɔ kiɛ naŋ jɛ i̱ wi̱i̱ nɛɛk wi̱i̱ kɛ kɛp kɛ buɔ̱m ciɛ ba ji̱ respect ciɛ bi kɛn liŋ. So cia ŋa̱cni ɣöö raan la ja kap kɛ buɔ̱m kɛ mi ya i̱ dua̱c mac bɛ cu surrender. I think jɛn da̱a̱n gui̱i̱r raan kä yɛ. But this is wrong. Cɛ calculate wrongly. Jɛn ɔn ci ku wä tet ɛn tämɛ ci kumɛ SPLA-IO ci kɛn ko̱r ku ŋok. Ɛn ni banɛ jɛ ku guic. Ko gua̱th bia riŋ thi̱n nɔni kiɛ bia ruacɛ ko right now, ruacni kun online, ruacni wɛɛk wɛɛk nɔ pay na ni gua̱th mɛn nak na ja̱a̱ŋ. Kä jɛn panykun yɛn ikɔn kua target bɔ tämɛ Juba, Malakal, wi̱i̱n kɔ̱kiɛn kɔn ti yɛn thi̱n. We are very sorry for you ko yɛn cia represent Nuäärä. Ko yɛn represent ro̱dun kärɔ. Imagine puɔ̱ny gan kun cikɛ ti dhɔr Nuäärä. Thil ni gua̱rä diɛn. So jɛn ta̱a̱ ran lat kɛ ram mi ci ɣɔr lot. Ram mi diɛɛr jɛn kɛ kuɛn in camɛ cɛ diɛɛr kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɔn tin ti gua̱rä diɛn. Ko li̱w raan gua̱rä diɛn ci bi diɛɛr kɛ jɛ ko guic jɛ mi kɛn kɔn cup dhɔrun. So bi feel comfortable ni a thilɛ riɛk. Okay, kui̱ jɛn ɣöö ni diaal la rik la kɛn cup kä kɛ. So bi gua̱dun bi lɛni ben bä. So cua yɛ lar ni ɣöö i̱ tëë mal mi nak ni Nuääri thi̱n di yɛn lar mal ni mɔ jathin a mal diɛn. Kɛn raan mi ci jiök ni mɛ cɛ gɔaa kɛ ma ŋɛth ɛn ɣöö mi cɛ lar ɣöö cɛ gɔaa ma go̱r duɔ̱p ti diɛn bi mal bi nöŋ kɛ jɛ dee ŋɛth power. Ŋɛth ni ɣöö ko̱ ta̱a̱ kɛ mɛ ta̱a̱ kɛ rɛy nhiali. So nɛmɛ ci karma bi te thi̱n kɛ gua̱th ɛn bee. Karma will be there. Karma ɣöö ji̱ riɛk mi ci lat gua̱th ëëdan bɛ backfire kä ji̱. So ɛn te lɛ diɛn kɛ jek but gua̱th ëë a beni bɛ jiɛk ɛlɔ̱ŋ kä yɛ. So gɔaa wä dee yɛn car gɔaa ko gua̱th ɛn dan ti nhiam bɛ bɛc ɛlɔ̱ŋ. So Nuäär diaal kɛ jɛn gua̱th mi cikɛ lɛ ŋuɔ̱n ni̱n cikɛ kɛɛr. So ɛn mi ci jiɛk ci lat ɛ ba yi gɔ̱a̱r piny ɛ Nuääri. Gua̱th ji̱ tam bi ben ba nyuɔ̱thi. So jɛn dan tuɔk ɛn tämɛ ko cia kɛn cia lɛn a do̱r Nuääri kä. Ni bi raan ruac ti ɣöö Nuääri lo̱k kɛn mal ɛ i̱ naŋ kuän ɛ lo̱ Nuääri di yɛn kɛ guic ɛn ɣöö bia kɔŋ kɛ kuan ko jɛn dan lɛ jɛn. Is it okay kɛ yɛn normal panykun? Ɣöö ba kɔak ni Nuääri kɛ kuän.